Casa dela Beira. Finish anche per oggi. A sardè.